Homme esietendub Vanemuise teatris Giuseppe Verdi ooper Aida. Suurejooneliseks ja vaatemänguliseks peetud ooper tuuakse Vanemuises lavale kammerlikumas vormis, keskendudes kolme inimese üleelamistele. Vanemuine püüab Aida oma enda kuulsusahelatest vabastada ja toob Giuseppe Verdi ooperi lavale kammerlikumas võtmes. Lavastaja ja kunstniku Madis Nurmsi sõnul on sageli palju varju jäänud. Pigem see Egiptuse kullasära, mis siin on ära jäetud, ja see väike kammerlik ruum aitavad alla joonida mingeid uusi nüansse, mingeid uusi aspekte. Verdi kirjutas selle ooperi ju Preisi Prantsuse sõja ajal, nii et on väga palju sinna otseseid sitaate ka näiteks Bismarcki kõnest sisse toonud. On väga ilus ütelus, kui ei taha sõdu, ärge õpetage oma lapsi teistsuguseid vihkama. Aida naastub lavale Leedu sopran Jomantes Lesaite. Roll on suur, aga peamine on inimene. Ja Aida просто женщина с это чувство и что и любовь и плачать и всё, знаешь, всё этот для один женщина. Just nii inimlikult ongi püütud läheneda ka muusikalises mõttes, sest kui sageli mängitakse Aidat vabaõhulavastusena või suures teatrisaalis koos papist püramiidide ja elevantidega, siis Vanemuine paneb kuulama just väikeselt. Meie Aidas kuulemegi võib-olla natukse rohkem, mis tegelikult toimub orkestristrihides. Me kuuleme lauljate igat sõna, fraasi, me näeme nende reaktsioone. See kõik on meil palju rohkem lähedal, nii-öelda nagu peopesa. Vaatame seda nagu draamaetendust. Sel aastal saab Aidat vaadata kogu kolmel korral. Lisaks homsele Vanemuise esietendusele Pärnu rahvusvahelisel ooperimuusikafestivalil Promfest ja Birgitta festivalil Tallinnas.